ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ BHIM SBI Pay Merchant Tutorial da adombu taramna okchari lingsin biraksi adombu BHIM SBI Pay Merchant da saktakchage Google Play Store dagi BHIM SBI Pay app download tobiro Business for Merchant du khanbiro aduga makha chatharo haibaduda click tobiro Merchant tab to khallaba matungda registration gi thabak haunanaba SBI account da register tawraba sim adu khanbiro aduga makha chatharo haibaduda nambiro masida makha gi sigumba makhal ahum gi merchant lei SBI QR code leiraba hanadiki leiraklaba merchant SBI QR code ti leitaba aduga SBI customer di oiraba anuba merchant amasung hanadiki namthoklaba QR code ta leiraba merchant BHIM SBI Pay da changba yagani hauzik aikoina adombu hanadiki leiraklaba merchant registration tawgi thabak paring duki maramda taklagani adomgi SBI QR code leirabra leiragadi adomgi SBI account da register tawraba sim adu khanbiro aduga makha chatharo haibaduda click tawbiro Screen asida adomgi account number natraga VPA adu link tobiro Register tawraba mobile number duda lakpa OTP adu chansanbiro Mathangi screen da thorakpa adomgi account adugi akupa warol singduki achum chumda yengbiro amasung makha chathanabagi damak niyom amasung nakna chatnagadaba chana pathap singdu yabiro Adomgi profile tu yengba yanabagi damakta adomgi digit taruk oiba app pin ama sembiro Adomgi atopa mobile number ama chansanbiro masi tangai fadabani Adomna BHIM SBI Pay Merchant da my partner register tobire leibak sigi nauna awanba purokpagi phampak UPI da link sinbiro Adomgi app pin sizinaraga login tawnanaba makha chatharo haibaduda click tobiro Hauzik aikoina adombu anoba merchant registration tawbagi thabak paring duki maramda taklagani Masida hanadagi leiraklaba merchant on boarding gi thabak loire Hauzik aikoina adombu anoba merchant registration tawbagi thabak paring duki maramda taklagani Adomgi SBI QR code leitragadi anoba merchant tu khanbiro Screen asida adomgi account number tu link tawbiro Register tawraba mobile number du da lakpa OTP adu chansanbiro Mathangi screen da thorakpa adomgi account adugi akupa warol singdugi achum chumda yengbiro amasung makha chathanagi damak niyom amasung nakna chatnagadaba chana pathap singdu yabiro Apiba BPA ama khanbiro natraga adom isana BPA ama simbiro Adomgi profile tu yengba yanabagi damakta adomgi digit taruki app pin ama sembiro Adomgi atopa mobile number ama chansanbiro masi tangai fadabani Adomna BHIM SBI Pay Merchant da my partner register tawre lebak sigi naungna awanba porakpagi phampak UPI da ningsinbiro Adomgi app pin sizinaraga login tawnanaba makha chatharo haibaduda click tawbiro Hauzik aikoina BHIM SBI Pay Merchant dagi tongan ba singthaningai oiba singdugi maramda sandokna hairagani Login tawnanaba adomgi digit taruk oiba app pin adu chansanbiro Login tawbada adomna adomgi QR code BPA amasung transaction gi sale chathok chasin gi warol sing uba phangani QR code adu click tawraga chawthok halu madu save tawraga kanagumba amada sale lokhoknabagi siznanaraba thabikibasu yai Customer amana transaction gi thabak hack tawba matamda adomna thunamak matamdumaktada app aduda lakpa paw phangani Mobile gi notification bar da thokpa notification aduda click tawba matamda adomna transaction gi akupa warol singdu screen thongba notification amada uba phangani Ming khudingda click tawbada adomna transaction gi akupa warol sing haibadi transaction ID customer maming selfam amasung transaction gi tarik phangani app asina transaction adu adomgi ming TXN number account number amasung mobile number sizinaraga phawba thiba yahalli
मेनूदा यावबा व्यू प्रोफाइल अदुदा क्लिक तौरगा अदोमगी प्रोफाइल की अकुपा वारोलसिंगदु चुम्ब्रा चुम्दब्रा येंगु सेटलमेंट फ्रीक्वेंसी अदु अपडेट तौबिरो अदुगा प्रोफाइल पेज दा थोकपा MIS स्टेटमेंट फ्रीक्वेंसी दु खनबिरो डिफॉल्ट ओइना सेटलमेंट सी T+0 दा तौरे अदुम ओइनमक अदोमना पामलगदी T+1 बेसिस ओइना खनबे याय अदोमगी सब एजेंट हापा येंबा अमसुंग लौथोकपगी थबक्सी अदोमना इराय लाइना तौबा याय मार्चेना सब एजेंट अदुगी मिंग अमसुंग मोबाइल नंबर चंसलगा अनोबा सब एजेंट अमा मैनुअली हापचिनबा यागनी मरोइबा मार्चेंदुना सब एजेंट अदुगी मोबाइल नंबर दा लाकपा OTP अदु चटनबा यारे सोइद्रे हाइगनी माई पाकना चटनबा याहलबा मतुंगदा QR कोड अमसुंग VPA थोकहनगनी अदोमगी सब एजेंट BHIM SBI पे मार्चेंट टैब अदु डाउनलोड तौबसु यागनी अमसुंग येंबा याबगी अधिकारगा लोइनना ट्रांजैक्शन सथखिबसिंग अदु येंसिनबगीदमक थबक्ता सिजनबसु यागनी सब एजेंट की QR कोड अदु क्लिक तौरगा चौथोकहलु मदु सेव तौरगा कनागुंबा अमदा सेल लौथोकनबगी सिजिनननबा थाबीखिबसु याय थबक तौरीबा सब एजेंट सिंगी लिस्ट अदु एजेंट टैब अदुदा येंबियु एजेंट ममिंग दुदा क्लिक तौबदा मार्चेंट अदुना तोंगान तोंगानबा सब एजेंट की MIS येंगनबगी ऑप्शन अमा फंगनी अमसुंग महाकना सब एजेंट अदुबु थबक तौहनदबा नत्रगा लौथोकपा फावबा नंगनी सो ट्रांजैक्शन रिपोर्ट अदुदा क्लिक तौरगा तोंगान तोंगानबा सब एजेंट सिंग अदुगी MIS रिपोर्ट सिंग फंगनबा तौबियु सब एजेंट खुदिमक्की ओइबा रिपोर्ट सिंग अदु अपाम्बा मतुंगिना निमित खुदिंगी ओइना थागी ओइना अमसुंग चटनबी तारीख सिंग थागी मतुंगिना पुथोकपा याय ट्रांजैक्शन तौखिबदु एप असिना अदोमगी मिंग TXN नंबर अकाउंट नंबर अमसुंग मोबाइल नंबर सिजनरगा फावबा थीबे याहल्ली अपाम्बा मतमदुगी MIS रिपोर्ट सिंग अदु थुनमक ngahakki manungda yengba yahalli email da thakiba natraga excel file oina download toba yagani menu list yawba generate dynamic QR code aduda click tawraga dynamic QR code puthokpiyu bill gi sempham du chansan biro generate QR code aduda click tawbiro aduga customer duda pigadaba selfam du phanghanaba mangonda dynamic QR code adu piro app tuna adombu menu list yawba order physical QR tab aduda changlaga physical QR code adu order toba yahalli physical QR code adu resta toraba leifam duda phanghanba yai natraga madu phanghannabigidamak anoba leifam amabu manually hapsinba yai मेनू लिस्ट यावबा चेंज द बिजनेस टेब अदुदा चंगलगा मार्चेंट अदुना महाकी बिजनेस की थबकटु होंदोकपा याय सब मार्चेंट अदुना BHIM SBI पे ऐप डाउनलोड तौरगा MIS की अकुपा वारोलसिंग येंगनबा डायनामिक QR कोड पुथोकपा अमसुंग अतै कानाबसिंग येंगनबगिदमक ऐप अदुदा रेजिस्टर तौबसु यागनी थागतचरी।